Kadokave aphanta neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini neli nasi doma pulo tangte pini ke neli ke Matipung Garden si do. Matipung Garden kadokave mane family atum pen nangkejui si kevang. Lapen nanglitum aphan asavet pusitame neli ahin pen video abang nangpaklang ponpo pulo. Lapen adim athai abang langmepik lapen jui ta jui me-o. Lapen aningsam madu sitame ining cheparong mate jui ingtung pulo tangte nanglitum sitame dak nanghumri iknon, nangjui non, lapen jui ta jui mesen. Akehelo-o kedam nangji puta kalilo. Ladak Diphu adung arai kedo atum ke nangjuijui sitame thanglam avelo, lapen emena adim lo, emena si chijui nangpo. Lasi nanglitum ta vangnon, nangjui non. Halo, lasi nangpaklang ponbompo a video abang kecheng pen kejut nanglangdun noi dei ho. Nangpaklang ponlokpo jo, langmepikpik an adim ta, langmepik an jo, pu ha angsong pen non aber nangchisun thuloklo, jo lapu ik netum tame bang kejuilo, aning samsam lason thakthak si netum ta kejuilo, nanglitum ta vang noi dei ho, nangjui noi. Ahokpet alam abang ke ladak Matipung Park along ta open stage ta do. Pini program ahai bilo pulo tangte kelang lang adim ta do. Adim abang ta lang ta langmepik an. Lang non dei kadokave ta. So guys, non abang ke neli angsong karlulok amat lak ta lakpiklo. Lapen adim kelang mechot pu alam kali, langmepik si langmepik an, lasi nanglitum ta vangnon, nanghumri non kadokave ta. Monit chepa-ong nang lapen aning samsam kejuijui ha aphan he nanglitum ta nangbar non, lasonsi netum ta family pen aning samsam pu nangjuijuilo jo. Ning cheparong, lasi nanglitum ta vang noi dei. Langmepik an jo. Jo, ho, pu an ta view langmepikpik. Kelangno pu athai ke asap ta ave dei. Langmepik an. Camera stand abang chevanvedet amat, laso arni ke ke-otlok amat si iri abang harjak hui titi. Ta thangthe nanglitum aphan nangpaklang ponbompo he. So finally guys, non abang ke angsong step an nangle-etlo jo, la osomar atum kejuijui adim along an abang nangle-etlo. Adak an tame langlo, langmepik an, langmepik an. Ho, lake lang apsir amat langmepik dei, langmepik an. Chingludun aret meme an. Nangtum ta vang noi dei. Langmepik an jo, la netum marli atum ta kejuilo, photo kacheclick atum ta dolo. Athe langmepik an mati dei. So guys, non abang ke kadokave aphan tame chorolo, neli along nangkelangdundun atum aphan an tame neli ahin pen choro parpik anlo, lasi non abang hem dampo pulo, la vangrapet family atum aphan non abang kachinghonglo, ne ta pu kiri dun lang ho. Lapen non abang ke hem kechedampo pulo. Lasi arni kaprek le itum chetongthu nang. Bye bye. Kardom dei ho.